mo apel Camille, mo travay pou lasosiasion Tipa. E mo sir ki kouma mwa, antan ki paran, sa peryod konfinnman la, li bien, bien challenging. Sirman zot fer fas bann sitiasion kot souvan zot ankoler kont zot zanfan. Par exanp, kan nou pe met lord e ki nou zanfan pas par deryer, pe fer dezord. E li bien difisil pou gard nou kalm ek bien vit nou kapav ankoler ek nou zanfan osi kapav pa konpran ki pe arive, kifer nou agase sa kantite la. Alor, letan mo'nn swiv enn kour dan disiplinn pozitiv, mo'nn aprann enn zouti ki apel Servo dan lame, ki mo'nn sey met li anplas dan lakaz kot mwa, e sa finn bien ed nou, mo tifi avek momem, pou konpran kifer li inportan pou pran enn letan pou kalme, pran enn letan pou resantre noumem kan nou dan enn koler. Pou mo explik zot sa zouti la, mo pou servi mo lame. Se enn demonstrasion ki'nn kree par enn dokter amerikin ki apel Daniel Siegel. Zot pou kapav retrouv li lor internet. Alor, nou fer koumadir nou lame se nou servo. Sa bout anba la, parti anba dan nou servo, ki nou apel tron serebral, li, li responsab bann zafer otomatik kot nou pa bizin reflesi. Par exanp, li fer nou respire, li fer nou leker bate. Kan mo pli mo pous koumsa, sa bout isi la, li apel servo mwayin, li, li responsab nou bann lemosion, par exanp lakoler, sagrin, stres. Ek li osi stok nou bann souvenir. Kan mo ferm mo lame koumsa, sa bout isi la, li reprezant seki nou apel kortex dan servo. Li responsab tou nou bann panse, se lamem ki nou reflesi, ki nou organize. Aster, sa ti bout la isi, kot mo zong ete, se seki nou apel kortex prefrontal. Li, limem ki kontrol manier ki nou konport nou avek lezot dimoun, li ed nou konpran seki lezot resanti, li ed nou kalme, pran desizion ek limem ki responsab moralite. Aster, kan nou ankoler ouswa kan nou dan enn gro stres, ki arive, servo la li fer koumsa, pak! Samem nou apel sap lor kal ouswa nou perdi kontrol. Lerla ki arive, nou nepli kapav reflesi, parski sa bout isi ki ti pe reflesi la, li nepli konekte, li'nn sote. E lerla nou an kontak direk avek nou bann lemosion, nou lakoler, nou stres. Alor, kan ariv sa, li bien difisil pou nou regle nou problem. Okontrer, nou kapav azir dan enn fason ki nou regrete apre, parski seki nou'nn fer, seki nou'nn dir, inn fer ditor nou zanfan, parski nou'nn exprim nou dan enn manier ki pa korek. Se pou sa li bien inportan ki nou kapav kalme noumem, nou pran sa letan pou kalme noumem, pou lerla nou kapav reflesi ek pran desizion ki meyer pou regle nou problem. Alor, ena enn lot linformasion ki bien inportan pou kone lor ki manier servo fonksione, se seki nou apel neronn mirwar. Ofet, se kouma nou servo aprann li kopie. Par exanp, si enn dimoun pe baye devan mwa, mwa osi mo pou anvi baye. Si mo pe tir lalang avek enn ti bebe devan mwa, enn kout, de kout, trwa kout, li osi pou fer parey. Kifer li inportan pou konn sa, se parski si mwa mo dan enn lakoler, ki mo koumsa, e ki mo pe koz ek mo zanfan dan sa leta la, kapav li, li ti dan sa leta la, me kan mo pou dan lakoler, li osi bien vit, li riske vinn koumsa. E lerla, nou ena de dimoun ki pe sey regle enn solision, regle enn problem dan lakoler, e li pa posib. Se pou sa li bien inportan ki sakenn pran letan pou li kalme, pou li kapav re-reflesi trankilman, pozeman, e lerla li kapav vinn ek bann solision ek diskit kalmeman. Alor, kouma nou kapav servi sa zouti la? Premie dabor, nou explik nou zanfan, nou servi sa mem demonstrasion servo dan lame, nou explik li dan bann mo sinp, enn zanfan ki tipti, mem li tipti, li kapav konpran. Par exanp, mo tifi, kan mo'nn explik li sa, li ti ena 4 an, e li'nn kapav dir mwa, kan li ti ankoler, li'nn dir mwa, "Maman, je suis comme ça." Donk, kan ou mem ou dan enn koler ou kan ou zanfan pe fer enn koler, rapel ki si se mwa ki pe fer enn koler, me mo pran enn letan pou momem, pou mo kapav kalme. Eski mo pou al dan enn lot lasam, ouswa mo respir enn bon kout? E si se mo zanfan ki pe fer enn koler, mo kapav fer li rapel, pran enn letan pou twa, pran enn letan pou to kalme, ek lerla nou ava kapav diskite. Mo espere ki sa zouti la pou kapav ed zot, ek zot mem avek zot zanfan. Mo swet zot bon kouraz e a biento.